Phelangpialong Autorickshaw kachetong pen bangthrok areng ahut keso. Jangmiponi phai engkora pli arni anarlo apor ni jangkar bianglong Kheroni police station ke parlo jirkin deng road along ahir ingtangrak pen Autorickshaw kachetong. Labangso Autorickshaw kachetong ahir kangtangra kajok bangthrok areng ahut keso nanga pangphwa tournament lake puhenno. Adra ingleng arta ningkan pli kebra pho mir jerteron pi arta ningkan hini sermalir togbi pi arta ningkan pli Akas ingti arta ningkan ingkoira sirkep neha sangma arta ningkan pho lapen monjir kropi arta ingkoira throk puhendo Berta kelong dunate ingke Don Bosco school class tuti dep pen a hem kachedam bom ahut auto hin pen kera mapor ahut angbong Don Bosco student hatdun perajok uso phan kera iduna joine auto humni chetong pen bangthrok areng ahu sonang koklo lapen parents atum nangching thum dunde aprang Au so phan hladak than bang atum langdun de mate warden atum ke langdun de tajok school pen dam joilo pusi parents atum pen akoi pipon la pen keso atuma phan tong sekot pen se kelang ponja phan pura Kheroni model hospital an ponno bonta Kheroni model hospital along se kelang awar sai kijum he kajok doctor pen dakke un elo pura difu medical college and hospital an si refer pipon na koklo pusi nilitum pherang ke pen berta kriptno Nijangkar Benglong Phelang Pipen Khonsi Imtimong Report Northeast Karbilai